Ekwe en jota ñan aolep, jen kajjitōk ippān iwōj. Jabdewōt ro rej pād, jeḷā jikin rej Wōnṃaanḷọk. Wōnṃaanḷọk. Jar eo. Wōtōr. Bar juon alen, joñan kaṃṃoolol keememej. Enaaj joḷọk ad wōj im kōn ippān doon. Jeṃḷọk kōn iien kein ad. Wōn renaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo iien eo ad ke ej ilo wōt ṃōttan armej joñan wōnṃaantak im bōk jea kein ṃaan. Ej bar lo jejjo minit. Ñan ad wōj kabbokbok tok jān wōnṃaanḷọk wōt ilo iien. Kajjioñ kobrak jea kein bwe en eṃṃan ad wōj laajal ippān doon. Ej bwebwenato wōnṃaanḷọk ilo karōk in an jọteen in. Ilo ami wōj kabbokbok ippān doon. Bar juon alen joñan kile koṃ. Ami wōj joḷọk iien ko ami wōj reṃṃan. Aḷap juon būruon kautiej, iọkwe. Kōjeṃḷọk aolep itok in ad wōj. Āinwōt jeṃḷeḷe ṃweo ñan eo āliktata in ad wōj ippān. Ij kajjitōk ippān rūkaki Reverend Michael Evan ijin ak ej kajjitōk ñe emaroñ jouj im wōnṃaanḷọk wōt iien in ad wōj. Reverend, jouj im wōnṃaanḷọk. Ṃoktata, iọkwe jutak ñan Anij. Ej wōnṃaanḷọk jar, ej jar. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Anij Ḷapḷap Jemem ilañ ilo jọteen in rainin, koṃṃool kōn kobatok in aṃ, jouj iien eṃṃan, ro me ar pād ilo karōk kapeel eo aṃ bwe en aikuj. Kōmij itok ñan aṃ kadedeḷọk ṃweo in āliktata, kōrā men eo kōm ar roñjake. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ṃanit kein aṃ kwaar kōjeraaṃṃan kōm. Eo ṃokta jān am wōnṃaanḷọk kōm kōṇaan kile eok, āinwōt Anij eo me ekabwij im karoñ, eo me ejjeḷọk āinwōt. Eobrak in jouj im tūriaṃokake, ej Alpha im Omega, jinoin im jeṃḷọkin. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn mejatoto in eṃṃan. Eṃṃan bwe kōmij koba ippān doon ilo ejjeḷọk bōtata. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ri tōl rein aṃ ilo kien ṃanit, kien kabuñ, im barāinwōt ro rej kabwijer maroñ ilo elōñ wāween ko. Kōmij lewōj rein otemjej kajjitōk kōjeraaṃṃan eo aṃ. MC in ilo an kajjitōk iien in, kōm otemjej baaṃle kein eḷaptata eo me rej jetaak juon iien eo kanooj in pen ilo bwebwenato in mour. Im kōmij aikuj men otemjej kajjitōk bwe en juon iien eo enaaj meḷak ilo am roñjake naan ko rekkar ñan iien in. Im kōmij kajjitōk kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe en buñlōn iuṃwin kajjojo ilo am kōjeṃḷọk men otemjej ettā ñan iien in. Āindein kōmij aikuj men otemjej ilo etan Jisōs am Irooj im Ri-lọmọọr koṃṃool. Amen. Ewōr ḷọk wōt, ej kōtḷọk iien in kiiō ñan ṃanit eo me emaroñ jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Koṃṃool MC, Anthony, thank you. Ṃoktata ikōṇaan bar kobaḷọk ippān jar ko ad ilo jota in rainin, rainin kōjeraaṃṃan ko ñan kōj aolep ro me raar kobaḷọk ilo jota in rainin. Ilo kautiej an. Ṃokta ikōṇaan leḷọk naan in kile im kautiej ṃanit eo ad, irooj ro ad, kōn Rālik im Ratak, irooj ad ilo Mājro in, Esther Jeremiah. Āinwōt bar irooj ro ad jān Arṇo kab Mile. Im barāinwōt irooj im lerooj ro ilo Mājro. Ilo ijin iṃaan, epād ro iaan lerooj ro nukun, im barāinwōt kobaḷọk ilo jota in rainin, ilo kautiej erro, kaṃṃoolol erro, Irooj Laṃōj Alberta, im kab Irooj Jerry Laṃōj. Emaroñ kanooj in eṃṃool ilo amiro kar kobaḷọk ilo iien in, āliktata ñan ad jijet iturin juon eo me ej jijet ilo. Barāinwōt kile im kautiej ri-raki rein jemād eo ear jino program in ad wōj, im bar ri-raki ro jet jān kabuñ ko ad wōj jet ilo Ṃajeḷ in me rej pād ijin. Kautiej er aolep, aolep deacon ro ilo ṃōn jar ko, im aolep ro ilo uwaan kabuñ kein ad wōj kajjojo. Kile im kautiej aolep rein nukun im ṃōttan ro ej jeran im bar ṃōttan jikin ko ad wōj, ḷọk bar kukuru. Ilo ami kar kobatok ijin, ijeḷā ke elōñ utaṃwe ko kōmij jab maroñ in kar kobatok ijin ilo jota in rainin, ak kōmij kar ukōt joñan ami maroñ ñan ami likūt aolep men otemjej im koba kōj ilo jota in rainin. Kile kōmi im kautiej kōmi. Kōm ej kar kōmi enaaj kar juon iien eo me kōm enaaj kar lukkuun būroṃōj bwe kōm make iaami ilo turin lemñoul. Barāinwōt, kile im kautiej eo ilōñ tata ñan Merita, Merita Kibru, Emmanuel Kibru. Barāinwōt jeō eo me ear jijet jutak ilo aolep ṃakūtkūt otemjej an ḷōḷātō jeṃaan ro ṃōn ilo aolep jabdewōt ko. Ikōṇaan kaṃṃoolol ke Merita Im ña ij barāinwōt kile ajri rein Nebi ak Jali eo me kiiō ekōjkan Anij kōn juon eo me ej bōro pād wōt im kain ilọk jān kōj. Iṃōn eo iṃōn Anij eo meḷeḷe, Anij kōṃṃan kake kōn tōmak ko an. Im ṃoktata juon aer kōn bōro pād wōt eo me ejjeḷọk kajjitōk, ej ikijjien aolep tal ko otemjej raar itok, aolep naan ko rekōṃṃan, im aolep rikaki ro me raar itok im kwaḷọk jepok kuṇaer ikijjien aer kōṃṃan bwe kōmwōj en aenōṃṃan kōn aolep naan in nōbar im aolep men ko otemjej ikijjien ami kar jipañ iien ko me ekar lukkuun pen im ear jipañ ilo Jitōnbōro eo an bar Jitōnbōro. Kaṃṃoolol aolep tal ko bar juon alen im aolep rikaki ro me raar itok letok naan in tōpar ko an aer ñan kōj. Ṃaanḷọk ḷōmbar, ej pād ajri rein Messiejerro. Im ij tōmak aolep wāween ko me ḷōmbar ear katakin er jān ke raar itok ñan kiiō. Ij tōmak renaaj wōr aolep jidik ko jelikwen. Juon eo me ejeḷā nukū, juon eo me eḷap an juon, juon eo me ñe ej itok kiiō, enaaj aikuj pejeḷāḷọkun im kōnono im itok. Ij kanooj jeraaṃṃan kōn katak kein aerro jiṃor ñan ajri rein. Jọteen in rainin, ijeḷā ke jej kōn kōṃṃane iien eo rej pād ad wōj ikijjien errā, kōn ṃanit kein ad. Im kab kōṃṃane jepok me kōj maroñ kōṃṃane jọteen in rainin. Im kanooj kōmeḷeḷe kōj wōj kōn kōj wōj rūtto. Ak ñan ajri raṇe errā ke iien eo me kōj wōj itōn errā ke aolep jabdewōt kur balik ilo otemjej būruod. Āinwōt ke ḷae ke rej baj errā turin lōb in, rej symbolize bōro eṃṃan. Bōro eṃṃan ej mour im ejjeḷọk etto. Im kajjitōk ippān aolep rein me raar kobatok ijin ikijjien jabdewōt wāween ko me ekar wōr ad wōj bōd ñan doon. Bwe iien in, iien eo in, juon iien eo me ijin Jitōnbōro ḷōmbar ḷọk in Japan kōjenolọk ñan kōj bwe kōj maroñ koba ippān doon im wōnṃaanḷọk ikijjien ṃanit in ad āinwōt errā, ikijjien joḷọk bōd, ikijjien kōmeḷeḷe aolep kur balik ko otemjej būruod. Āinwōt ij kōṇaan kwaḷọk ilo jọteen in rainin ikijjien kaṃṃoolol. Kaṃṃoolol aolep tal ko otemjej bar juon alen. Kaṃṃoolol aolep rikaki ro rej jar baik. Kaṃṃoolol aolepen ro me raar letok kuṇaer ikijjien men kein me kōj ilo ijin ikijjien kien kein, jea kein, ṃōñā ko kōj raar kōpooj tok ñan ijin. Aolep ro me rekar kōṃṃan ṃōñā im aolep men dikdik ko me rej kōṃṃan bwe jān iien eo jekar jijet turin ḷōḷḷap in jemed ḷōmbar, kobatok ñan ippān iien kallibu eo, im iien in me jej itōn errā kōn kōṃṃane jeṃḷọk ad wōj ippān doon. Koṃ kanooj in eṃṃool ilo etan ḷōḷḷap in jiṃṃaō Rowena eo me ijin Anij kar kūri im ḷōḷḷap eo kar eran Nibjan eo me ijin bar Anij kūri ilo jet iiō ko reṃṃan. Koba ippān aolep rein jinō im jema, ekkar ñan ṃanit 54 eo rej utiej lōñ in ḷọk ñan me elukkuun ṃool en kar rej kōnono ilo jọteen in rainin. Ak kōn kile in raar letok bwe in maroñ ṇa ainikier ñan kōj, koṃ kanooj in eṃṃool ilo ami kar kile ña ilo jọteen in rainin. Āinwōt aō ba eban lukkuun naan ko, lōñ naan ko inaaj ba, kōnke kōj meḷeḷe ta in errā, im iban katakin kōj bwe kōj meḷeḷe. Ak koṃ kanooj in eṃṃool. Bōtab wōt ilo laajrak in jej kōtḷọk ñan jinen jemān, ilukkuun jeid im jatid, Ḷōmbar Jibboñ, ej kajjitōk ippān Eo ear kaujañ ñan kōnono jān jemān. Ñe epād Delta jikin, kōtḷọk ṃaik in bwe en wōnṃaanḷọk. Kōnke bōlen ewōr jidik utaṃwe, inaaj kajjitōk ippān ro juon ro im tōllọkun Mary, bwe en pād ijin jọteen in. Koṃṃool MC. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk im bar jejje wōt naan. Iọkwe ñan aolep. Iọkwe ij itok ilo etan Uncle Ḷambar im ro ren kar kōnono ilo jọteen in rainin remaroñ in kile eō. Bwe in wōnṃaanḷọk wōt im kōnnaan ilo etan aolep ro, nejin Ḷambar, jein Ḷambar, jatin Ḷambar, nejin Ḷambar, jibwin Ḷambar. Ilo jọteen in rainin, ña inaaj wōnṃaanḷọk im ba ilo etaṃ wōj kajjitōk. Ṃokta ikōṇaan kile Anij, eo me ej unin men otemjej. Ikōṇaan kaṃṃoolol e kōn iien kein an reṃṃan ñan kōj jiṃor. Iien ṃōṇōṇō, ejjab iien būroṃōj. Kōnke jejeḷā ke in jet, in kadkadin wōj kajjojo, ṃootḷọk ṃōttan. Ikōṇaan kile barāinwōt rūkaki ro kajjojo ad, kabuñ ko kajjojo, im kōrā ro ippāer. Meñe iban ba etaṃ ilo jọteen in rainin, ak koṃ kanooj in utiej ilo ami kar kobatok ilo iien in an in ṃōttad im ej itōn bōro ippād wōj kajjojo. Ikōṇaan barāinwōt kile lerooj rein remaroñ in kokaippān ilo jọteen in rainin. Aolep rein rej jijet ṃaan, jekōṇaan bar kile er im kautiej er ilo iien in jeṃaan. Ikōṇaan kautiej kōj jiṃor me jaar kobatok ilo jọteen in rainin ñan ad wōj kaiboojoj rainin an in jemād. Im in me āinwōt aō ba laajrak in kajjojo Ḷambar. Ikōṇaan jutak ijin im bōktok naan in an uncle in aō ilo jọteen in ilo etan āinwōt aō ba aolepen ro nejin im ro jibwin im ro jein im jatin ilo jọteen in rainin. Kōmij lukkuun kaṃṃoolol kōj jiṃor āinwōt ad pād ijin juon men eo eṃṃan. Ikōṇaan kobaḷọk naan ko an in jatin, irooj, im barāinwōt jar eo an jọteen in ñan kōj jiṃor ilo ad kar itok im kōpeḷḷọk. Eba ilo etan Ḷambar, ijeḷā ke ñe Ḷambar en kar jijet ijin, enaaj kar kanooj in ṃōṇōṇō joñan an maroñ in lo kōj jiṃor ilo jọteen in, āinwōt juon raan eo me eḷap ñan e. Ak imaroñ in bōktok naan ko an jān koṃ wōj ilo family in an Jiṃṃa Wener im Uncle Ḷambar. Elōñ otem lōñ naan jenaaj kar ba kōnke iien kein ke ejjab ad wōj jiṃor. Ak ikōṇaan bōktok naan in kaṃṃoolol eo an Uncle Ḷambar im family in an. Āinwōt ke koṃ kar kobatok ilo jọteen in rainin, ñan rainin, āinwōt jejeḷā ke iien reke aolepen ta ko reke. Im ij kajjitōk ippād wōj jiṃor. Meñe Ḷambar ear jab kōnnaan ippaṃ, meñe Ḷambar ear kōnnaan ippaṃ ilo elōñ, jab ṃōṇōṇō ilo būruōṃ. Kwōn jouj im joḷọk an bōd. Ilo jabdewōt wāween, āinwōt ke ej ba koṃ jib, ekwe kwōn jouj im joḷọk an bōd. Āinwōt juon eo me ej ba koṃ jib. Ñan bwe koṃwin jouj im joḷọk an bōd im ij bar kajjitōk ippād wōj jiṃor. Bwe kōj jen jiṃor meñe Ḷambar ejako, ak jekōṇaan kaṃṃoolol kōj. Barāinwōt kaṃṃoolol eok kōn an iien kar kobatok ijin im pojak ñan juon iien eo. Jekōṇaan bar kaṃṃoolol kōrā eo, jinemeañ, Merita, eo me ear jijet jutak iturin uncle in aō. Ekar jab ṃōk in kōṃṃane ijo eṃṃantata ñan uncle in. Āinwōt jejeḷā ke juon kōrā eo me ej bar wūjlepḷọk mour eo ñan jerbal in an Irooj. Eo me ejjab likjab iien otemjej ilọk ñan ṃōn jar. Ak ear joḷọk an jar ilo iien ko ear nañinmej añkōl in aō, bwe en maroñ in jijet ippān im maroñ in lo ta ko ej aikuji ilo an pād ilo an nañinmej. Meñe kwaar jab itok, ak jej kaṃṃoolol e kōn an lukkuun joḷọk iien ko an im maroñ in kọkkure añkōl in an im elōñ kōttare ko kajjojo. Ikōṇaan barāinwōt kaṃṃoolol ajri rein jatū kōn jet ajri ro rej raṃṃan. Jekar jab pād wōt im jab katak er. Ak jet ḷadik ro me rejeḷā wōn ro ren kautiej er ilo baaṃle. Kōnke eṃōj an katakin er kilen aer mour āinwōt jet ḷadik ro me raar jijet turin jemāer im jijet. Im koṃ kanooj in eṃṃool bar juon alen ilo etan jiṃa eo an im aolepen baaṃle eo an. Āinwōt aō ba January ñan October. Im barāinwōt irooj ro an Ḷaṃbōr ilo Rālik im Ratak rej kōṇaan kobaik er im lewōj naan in kaṃṃoolol ñan kōj jiṃor ilo jọteen in eṃṃan. Koṃ kanooj in eṃṃool bar juon alen ilo iien in eṃṃan. Koṃṃool tata im Anij en kōjeraaṃṃan kōj jiṃor. Ekwe, ij jutak ñan aolep. Koṃṃool MC. Ij jutak ijin āinwōt an MC eo kwaḷọk, ij jutak im bōktok naan eo an Ḷaṃbōr ilo etan kōrā eo leḷḷap eo jinoṃro. Ear ba utiej kōn jekjek in ewaḷọk ñan ña kōnke ewōr ro rekkar im jejjet bwe ren kar wōnṃaanḷọk wōt im bōktok naan eo ikijjien leḷḷap eo jinoṃro Ḷaṃbōr. Ak kōn maroñ in letok bwe in pālpel kake in ej wōnṃaanḷọk wōt im ṃoktata welcome e tok koṃ ñan iien jọteen in, juon jọteen eo eṃṃan eṃṃan. Jaar ḷōmṇak enaaj kar wōt ak āinwōt eṃṃan men otemjej. Ṃokta jān aō bōk kuṇaō ilo iien in, ikōṇaan ṃokta reiḷọk ñan ad Irooj ilañ kōn mour, ejmour im men otemjej eḷaptata kuṇaake im kōjparok an ejjab jeṃḷọk an eṃṃan jej lo jān iien ñan iien an aer eṃṃan. Kein karuo ikōṇaan bōk iien in im kobaḷọk ilo naan in kile ko an ro raar kōnonoḷọk ṃaan im bōktok naan ko ikijjien side ko rej represent e im kwaḷọk jet ko naan in katak ke iien naan. Im ij tōmak im kōdikdik bwe eḷap aer men mour kaki naan ko aer. Ekwe, ilo etan leḷḷap eo jinoṃro Ḷaṃbōr, ikōṇaan kaṃṃoolol armej rein raar kōnonoḷọk iṃaan kōn naan ko im kaṃṃoolol ko im meḷeḷe ko ekkar ñan iien er. Ikōṇaan barāinwōt kwaḷọk aō kile aolep rein raar kobatok ilo iien in jān dik ñan rūtto. Raar kōṃṃane buñtōn eo āliktata ilo ṃantin lik ak ṃantin lik. Eñeo rej ba errā. Im inaaj bōk tuṃaan in naan kein aō ṃoktata im kaṃṃoolol ro remeḷeḷe im raar letok peier ilo juon ak ruo wāween im kōm ar lo im kili ke jet ko jipañ eḷap aer ḷap. Eḷaññe en kar jab jipañ kein, eban kar wōr aiboojoj im aenōṃṃan ilo jako in an Ḷaṃbōr. Ibar kōṇaan āinwōt aō kar lo kōn meja, elōñ baaṃle ko raar bar contribute tok ñan utaṃwe in ad wōj. Im men in enaaj juon aō bōd ñe iban kile er ilo iien in eḷap im aorōk. Kajjojo baaṃle kein rejeḷā ta ko raar contribute kaki tok ñan tōre in baaṃle kein raar ioon juon mejatoto me eḷap an aer im obrak kōn būruōṃ. Koṃ kanooj in eṃṃool. Inaaj wanlaḷtak wōt ilo naan kein aō, naan in kaṃṃoolol kein im kaṃṃoolol baaṃle eo an Merita. Jinen im jemān ro jein im jatin, aolepen ilo baaṃle eo kōn aer kar kōtḷọk ledik in eaorōk nejier bwe en itok im jokwe im jiroñ pein ḷōṃbar. Ilo ṃool ñe ḷōṃbar ear eñtaan, ear pād ilo eñtaan eo. Ñe ear kwōle im maro, ear bar kwōle im maro. Aolep men ko raar, ḷōṃbar ear iooni, eṃṃan ak nana, ekwe Enrita eo ear pād iturin. Āinwōt an ledik eo kar kōnonoḷọk ke ear jijet jutak iturin ilo iien an eñtaan kōn nañinmej eo an ilo aer jekḷaj. Ejjab naan in aō kaṃṃoolol, ak inaaj itok kiiō ñan kōjeṃḷọk naan kein aō, kōn naan in eroko iar kōpooj itok ñan ijin. Joḷọk an aṃ bōd ro ilo side eo an ṃaṃa im ḷōṃbar. Eḷaptata joḷọk an ḷōṃbar bōd. Bwe ñe ear lōñ rōḷọkin kōnono im jilkinḷọk ṃakūtkūt iṃaan mejāni, im ejjab men in kabuñbūruon, jouj im eoḷọk jān būruon. Bar kōṇaan ej juon in opportunity ñan kōj aolep ilo tōre in, bar juon in eṃṃan opportunity ñan ad karreoik kōj ñan doon. Im ij kajjitōk bwe eḷaññe enaaj dedeḷọk errā kein, jen ḷak rọọl, jerọọl ilo aenōṃṃan im eṃṃan im juon jemjer eo elukkuun eṃṃan im aenōṃṃan. Kaṃṃoolol koṃ aolep. Ikōṇaan bar kwaḷọk aō ḷōmṇak ilo iien in, kōnke āinwōt ami jeḷā, ej tōre eo tōre in ereḷọk aolep kain nana eṃṃan, bōro nana, ej iien in me ekkar ñan ṃantin wūliej in May. Ikōṇaan bōk iien in āliktata ilo etan ḷōṃbar. Im ij tōmak ke ñe ḷōṃbar en kar mej ak ejeḷā kōnono, enaaj kar ba, Jeo, jab meḷọkḷọk kōrā ṇe jinen ḷadik raṇe kab ajri raṇe jibboñ. Im joḷọk an, bwe armej ren joḷọk aer bōd. Im joḷọk an armej rein iar kōllaajrak er bōd ilo iien in. Ekwe kōn naan kein rej itok, bōlen ejjab bōjrak in. Ak ad wōj ilo etan iwōj im ilo eta, ikōṇaan leḷọk juon naan āliktata ñan ḷōṃbar im kōperan e ilo jepḷaak in an ñan ijo enaaj ilọk eḷọk, ejjeḷọk iaad jeḷā, Anij wōt emeḷeḷe. Im naan eo ad eñin, ḷōṃbar, keidi aenōṃṃan ilo wūliej. Im rest in peace. Rest in peace. Ṃokta wanlaḷtak wōt, ña ij kiiō kile kōrā eo ippān ḷōṃbar, side eo an, im ro raar pojak ñan kōnono etaer. Ñe rej ioon ijin eo. Antari. Well, ṃoktata iọkwe koṃ aolep ilo jọteen in rainin. Jej reiḷọk im kaṃṃoolol Anij ḷapḷap Jemedwōj ilañ kōn kōjparok kab uṇaak eo an ñan kōj kajjojo im kōn aelōñ kein ad āinwōt ad kar jolōti jān ro jibwid im jiṃṃaad. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk jejjo naan, ban kanooj in aetok. Bwe aolepen meḷeḷe ko iṃaanḷọk eṃōj an ri kōnono ro lukkuun jukjuk in letok ta unin ad kobatok ilo jọteen in rainin. Jekdọọn ṃokta jān aō naaj ba wōnṃaanḷọk, inaaj likūt jet aō kile ilo jọteen in rainin ñan ṃanit eo. Āinwōt ke ṃanit eo in, im eḷap ad utiej būruod kake, proud kake, im ej kwaḷọk wōn kōj ri Ṃajeḷ. Juon ṃanit eo me ej jinoḷọk im ej make wōt ipeḷaakin ṃanit ko otemjej million, billion ipeḷaakin. Ikōṇaan kiiō leḷọk juon aō kile ñan lerooj rein jatin ruo ijin. Kaṃṃoolol erro eḷap kōn aerro kar kobatok ippān baaṃle in ettā ilo mour, baaṃle in an Ḷōmbar im kab nejū Merita. Kab lerooj rein jatū, lerooj Amon im kab lerooj Jerry. Jatū ilo ajri in Mājro. Koṃro kanooj in eṃṃool kōn aṃ kobatok. Eo juon, ikōṇaan lukkuun leḷọk juon aō kile im kaṃṃoolol bar eḷap ñan rikaki rein jemed. Rikaki rein jemed jān iṃōn jar eo ad ilo aelōñ kein, eḷaptata iṃōn jar eo an Full Gospel. Superintendent eo, Reverend Ḷōṃare, rej ippān kab rikaki ro ruo ijin, Wilton, kab rikaki Stan. Im aolep ñe ebar wōr rikaki jeṇe, irooj jeṇe, jejjab lo er, lerooj, ekwe kile in aō barāinwōt ikobo tōroro ilo jọteen in rainin. Inaaj leḷọk aō kile kien eo aō. Āinwōt ke armej ro ej act-in bar kien eo. Kōjeañ. Inaaj leḷọk aō kile executive branch eo. Eo me ej barāinwōt pedped in jemān in ad me ear ejaak im kōṃṃane bwe jen erom juon republic. Executive branch eo an president, cabinet. Ilo tōre in rej interim caretaker government eo ñan January ālikin election. Eo kein karuo ej Nitijeḷā eo ad, speaker eo, vice speaker eo. Im kab barāinwōt judiciary branch eo. Jikin ekajet eo. Judge ro ad ilo iṃōn ekajet eo. Judge ro ad ilo barāinwōt ṃanit. Jej barāinwōt clear ilo iien in. Bwe ñe ta ba, ejjeḷọk naan eḷap im aetok inaaj bōk. Jekdọọn inaaj bōktok jejjo wōt naan. Ṃokta jān aō kwaḷọk āinwōt naan kein rekadik jibwilōñlōñ, inaaj kwaḷọk ñan ro me rej kōṇaan bwe ren pok im tariñaak jidik bwe wōn je enaaj aṃ kōnnaan jān jutak. Ekwe eta in Antari Eḷbōn, juon ḷaddik in Mājro. Im ij kōnono itan Merita im ikōṇaan kaṃṃoolole nejū Merita bwe ear clear bwe in kaṃṃoolole bōktok naan eo kōn baaṃle in an ilo jọteen in rainin. Ewōr ḷalem eṃṃaan ak ḷalem armej raar ejaake baaṃle. Jilu eṃṃaan im ruo kōrā. Im juon iaan kōrā rein ej bwij eo erūtto, etan lōḷḷap in ej Limejḷan. Liejmeḷan. Im jān Liejmeḷan ewaḷọk jilu nejin armej, jilu nejin ajri. Im ajri rein ruo ejjeḷọk nejier. Juon eṃṃaan kab juon kōrā. Ewōr wōt juon nejin ḷeo erūtto tata nejin lōḷḷap in, kōmij bar waḷọk jāne, etan in Ḷañinjik. Eo me juon iaan ḷadik ro jatū ej bōk etan. Ej rūkaki ilo Jetōb. Im jān Ḷañinjik ekeotak lōḷḷap rein kab ruo eṃṃaan. Im rūtto tata eo ej Mata. Mata, im elōñ tok Mata ej John. Juon barāinwōt uncle eo mej ilo tata eo laḷ in ilo Mile. Eḷọk tok im kein kajilu ej Marian. Marian innām Mama Mojin, Mama Tekla, Mama eo me itok jāne, Mama Luan, Elizabeth Luan Ojilọk. Im kab āliktata ej Emma. Kiiō wanlōñtak ñan ippān Marian eo me ej connect ippān Merita. Rūtto tata nejin Marian, Mama Marian ej Errol. Im rūtto tata nejin Errol ej Merita. Im ikōṇaan kaṃṃoolol Merita bwe juon alen kōṇaan kar clear bwe in wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ilo etan baaṃle in ettā ilo jọteen in. Itok kiiō ñan kaṃṃoolol aolep ro me raar letok juon ak ruo jipañ ko jān tōre eo me ḷōmbar ear doorḷọk mejān ilo etan Merika. Jān ilo ear doorḷọk mejān pād ilo hospital, tok ñan ke ear diwōjtok ñan ad wōj kar jijet kake, būroṃōj kake. Kiiō jebar tok ilo stage eo āliktata in eaorōk tata me jej kōjepḷaake kiiō ilo eṃṃakūt in an im lukkuun kōjeraaṃṃan ilo iaḷ in an. Ejjeḷọk juon men eḷapḷọk inaaj ba koṃwin kanooj in eṃṃool. Ñan rikaki ro im kobaḷọk ilo naan ko an ri kōnono ṃaan ko. Ñan rikaki ro me raar bōkḷọk jar in aenōṃṃan ko. Ñan jabdewōt ro jar in ṃōttan ḷōmbar, nukun ḷōmbar. Im kab Merika, me ear kar jipañ letok jabdewōt support ko ilo tōre in me ekar pād ñan e. Āinwōt aō kar pād ilo kar kalliṃur an ḷōmbar, ḷōmbar ekar juon armej eo elukkuun epaake. Ejjeḷọk kajjie. Āinwōt ke ear jerak pein ledek in. Juon likao me ekar bar rupe in wūn. Ejjab ñan Mājro in wōt, eḷaptata aelōñ eo me ear etal im jerak pein ledek e nejin. Aelōñ in Utōr. Lukkuun ḷap ijoko kuṇaan ḷōmbar ñan jukjuk in pād eo kab armej in Utōr. Ilo tōre eo me ekar pād im jukjuk im aṃnak ippān baaṃle in an lien ilo aelōñ in Utōr. Āliktata ij jab kōṇaan bar āliji ak iar kar kōnono kwaḷọk ṃokta ke tōre in eaorōk ej iien eo me jej wōj kobatok ippān doon ñan ad wōj kaṃṃoolol doon, eḷaptata joḷọk an doon bōden erro im men otemjej. Im ij kajjitōk kobaḷọk ippān ri kōnono ḷọk iṃaan ilo side eo an jemān ḷōmbar im jinen ḷōmbar bwe ñe ear wōr reḷọk im ṃakūtkūt kōnono jabdewōt wāween ko ilo tōre ko ḷōmbar ear pād ippān baaṃle in an lien. Ekwe kōmij kajjitōk ilo jota in rainin bwe koṃwin jouj im share ḷọk indeeo jān būroṃōj eo kajjojo. Eṃṃool ḷōmbar, koṃṃool. Kaṃṃoolol aolepen baaṃle kab nukun an ḷōmbar kōn aer kar kōrōk tok kab karuwainene tok ledek in nejin wōj bwe en maroñ in juon uwaan baaṃle ko ami jān tōre eo ke erro kar jino mour doon im kōjparok wōj doon jān 1971 wōt jiṃa, late 1970s, ikab rọọltok jān jikuuḷ im lo aerro pen in ṃokta jān 1970. Ekwe kōn naan kein rej itok im ij jeṃḷọk an bar juon alen kaṃṃoolol koṃ aolep ro raar kobatok ilo jota in. Juon alen Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj kajjojo. Kōjeraaṃṃan kōj im Republic in ad. Koṃ kanooj in eṃṃool. Eṃṃool. Ij kajjitōk ippān eo enaaj itōn kōnono kiiō ikijjien ḷōmbar, kōrā jined, likao nejin, nejin wōj aolep, kōrā jined wōnṃaanḷọk wōt. Ṃoktata, MC Ebony, kobaḷọk ilo naan in kile kab kautiej ko ilo iien in ñan Anij Jemedwōj ilañ kab ri-utiej rein ad rej pād ijin ilo jọteen in rainin. Im koṃ otemjej koṃ ar kobatok likūt iien ko ami raorōk, kobatok ippān family in me ettā wōt ilo iien in ad wōj āliktata iturin ḷōḷḷap in Jemedwōj kab lukwōd kōj ilo kōdkōd ko jabdewōt. Rikaki rein jemed rej pād ijin im kōrā in rikaki rein, lerooj rein jined eṇ, mayor eo ad wōj ejako ijin, ak ñe epād ijin jekōṇaan bar kile. Im aolep āinwōt aō ba, jān dik ñan rūtto. Inaaj kajjioñ in kōṃōkaj naan kein. Kile likao in Jeimen, Larry, eo me ear letok maroñ in bwe in maroñ kōnono ilo etaṃ likao rein jatū. Āinwōt ke rūtto rein ewōr ruwatimjuon nejier eṃṃaan maroñ likao wōt, ejjeḷọk leddik. Im ebar wōr juon erūttoḷọk. Im eḷap aō utiej bwe imaroñ bōk iien in ilo etaer eṇ. kōnono ilo etaer ilo iien in, āinwōt ke iien eo ameañ āliktata in. Iturin ḷōḷḷap in jemem, kaṃṃoolol ḷōḷḷap in jinemeañ kōn jerbal in kijeek ko an kab iien ko an raorōk āinwōt aō kar roñjake jet bwebwenato ko rekanooj in ṃool kōn mour an rūtto rein. Emeañ ej kaṃṃoolol ḷōḷḷap in jememeañ kōn iien ko an barāinwōt. Āinwōt ami wōj kar roñjake jet bwebwenato ko ilo iien emej ko ad, juon eṃṃaan eo ej eṃṃaan in jerbal. MC in ear bar kōmeḷeḷeik jidik in mour in an. Ke ear pād ijin ear kōṇaan bwe en kadedeḷọk ijin jikin. Ear jab kāliktak. Meñe elōñ men ko rekar waḷọk, reppen, ak ekar jab jāliktak kab kāliktak ijin jikin. Aolep ro jein kab jatin āinwōt ad wōj meḷeḷe raar ilọk im jibadekḷọk jikin ājmour. Ak e wōt ekar pād ijin. Elōñ iien kōmin kar akweḷap jabdewōt an maroñ bwe en ilọk im taktō. Likao rein jatū raar je kab jatū raar pād ilo Hawaii. Rekar bar kajjitōktok ippān ñe emaroñ etal im ja taktō. Ak jān ie make, ekar ba ebwe wōt aō pād ijin. Ebwe wōt aō pād ijin. Im eḷap ameañ kaṃṃoolol ḷōḷḷap in jememeañ kōn an jab kar ñate kōmin. Āinwōt elōñ iien ñe kōmeañ jab ilọk ñan jikin jar, ej lukkuun force kōmeañ bwe kōmeañ ilọk. Jet iien ñe kōmeañ jab pād ilo jikin jar ej ṃan kōmin, ekōṇaan bwe kōmin en pād ilo jikin jar. Im elōñ iien jej walk jān ijin ilọk ñan ṃōn jar eo ilo Rairōk. Ñe baj ña eo jet iaan Sunday kein, ij jab kadedeḷọk jar ippān ajri. Ij kotok im ejeḷā. Eba bar ke kōṃ jar, im jet iien ij riab. Iba ikar kaṃōje, eba kwō riab. Kwō kar jab ba ebar jibwe tok im riab. Āinwōt bar likao rein jatū kab jeiū rekar ijin. Meñe ekar jab juon eṃṃaan in jar, ejjañin kar lo ilowaan iṃōn jar. Bōlen ilo iien mej ñe ej jejjet tok ñan e. Ak enañin aolepen raan in mour ko an, ear jab pād ilowaan iṃōn jar. Ak eḷap an kar force kōmeañ bwe kōmeañ en ṃoktata pukot iṃaan, pukot Anij ṃoktata. Im eḷap aō kaṃṃoolol bwe jān katak kein an, jet iaan men kōm maroñ lo iaḷ eo eṃṃan im iaḷ eo eṃṃool kōn katak ko an. Elōñ men ko imaroñ kar bar kōnono kaki kōn mour in an baba. Āinwōt aō ba juon eṃṃaan in jerbal. Ñe kōmeañ ejjab jerbal, eba koṃ ejjab ṃōñā. Ak koṃeañ bōlen kappok jikin aṃ iọñ jokwe. Joñan juon eṃṃaan in jerbal, ejjab kōṇaan kāliktak jān ta eo ej kōṃṃane. Im iar bar roñ jet bwebwenato ko kōn mour in an. Jān ṃaan Rita ñan ṃaan Laura, rekanooj in jeḷā wōn in Ḷamber. Im ilo iien eo kōmeañ ar kadiwōjtok jān hospital, ke kōmeañ ej ettōr tok iaḷ lik ilo Teḷap ilo Jettōḷem, jet ajri jiddik rej lo wa eo kōmeañ ej bōktok im rej ba, a Ḷamber eṇ a? Im jet iaan brother ro ameañ rej ba, ejiṃwe eñe. Im ij baj bwilōñ. Im eṃool ke Ḷamber, aolep armej rekanooj in jeḷā wōn jān ajri ñan rūtto. Eḷaptata ñe ej ettōr lowaan iaḷ ṇe im ñe ej wōr peḷọk ro otem men kein, ekwe policeman ro relukkuun jeḷā kajjien. Im jet iien jej ba, etok ejjab kōṃṃan aṃ license ḷe? Eba ebwe wōt aō ettōr, imaroñ jab lo license. Bwe kōnke emeḷeḷe ke rekanooj in jeḷā wōn e kab wōn in Ḷamber, kōnke ñe elōñ iien ej wōr aikuj, ekwe juon eṃṃaan in jipañ epeḷḷọk pein. Āinwōt ad kar roñjake, ejeḷā ṃanit, Meñe elōñ iien, elōñ tōṇ ko reutiej ak mour eo an ekanooj in jeḷā ṃanit, ekar pād iturin irooj rein. Joñan irooj rein ñan e, āinwōt bar e. Ñe ej kōṃṃan kōjak ippāer, ej ḷōmṇak bar irooj rein joñan wōt e. Ij bar kōḷmānḷọkjeṇ kōn mour in an, eban itok ak kōnono. Raṇe me rej wawa rainin kōn wa ko me reḷḷap, wheel ko aer. Ekwe baba ekar wawa jān jeṃaan. Ekar baj wōr waan utiej, juon boat, ejjañin meḷọkḷọk. Ṃokta jān an kar wōr ship ilo aelōñ kein, ekar bar wōr juon waan. Wōtbae, ekar bar wōr juon waan. Im aolep men kein me jej loi kiiō, eṃōj an kar edjoñ im ejeḷā wāween kōjerbale. Ñan kōjeañ raan kein jej kab baj itok ñan e ak eṃōj an kar dedeḷọk an jeḷā kōjerbale. Itok ñan operator ilo bōklep ko im wa ko reḷḷap, ebar kanooj in jeḷā jerbale. Im jān mour in an, elōñ men ko kōmeañ maroñ katak kōn, im kōmeañ ej kaṃṃoolol e. Kōn an kar jab ñate kōm men. Leḷḷap in jinemeañ meñe elōñ iien ej pen tok ñan erro, ak kōmeañ ej kaṃṃoolol e bwe ear jab jāliktak. Juon iien ear itok, ña ij keememej wōt ke ikar jokwe ilo ṃōn jar eo. Leḷḷap in jino ear itok ear kōmjaaḷaḷtok, jañtok. Im ear ba rainin bōlen inaaj eṃṃakūt jān jabōle. Iar aikuj bwe in bar kōperan e, mama, jipañe. Kakeememej e kōn jeṃdoon kein aerro ilo aer kar kōṃṃane kalliṃur eo iṃaan mejān Anij. Ṃae iien mej enaaj kōjepel kōj. Im eḷap aō kaṃṃoolol bwe mama ear tiljek. Meñe elōñ iien ko repen ak ear jab jāliktak jān leḷḷap in. Im āinwōt barāinwōt kōmeañ, elōñ iien kōmeañ ej ri būruōmeañ kōn naan ko jiroñtok kōm men. Rekanooj in utiej, jet iien kōmeañ ej ḷōmṇak bōlen eṃōj kōmeañ ej etal jān ijin. Ak jej bar pād im kōḷmānḷọkjeṇ jidik kōn joñan eñtaan eo an kar eñtaan kake kōm men, āinwōt an kar bwebwenato kōn mour in an. Ke erro kar pād utūrōk, ear kanooj in ḷap an joḷọk an mour. Elōñ eṃṃaan rej ba, a bar ḷōṃṃar eṇ ej wanlukluk kuṇaan ajri ilo iaar. Ewōt ṃōṃaan iaan utūrōk ej wanlukluku ameañ ilo lọjọk. Kōmat kijemeañ ṃōñā in jibboñ ṃokta jān an ilọk im jerbal, āinwōt ke ear lale solar eo ear pād ilo aelōñ ameañ juon. Ekwe naan kein rej itok wōt ilo kilaan kaṃṃoolol. Im ikōṇaan kaṃṃoolol aolep ro raar letok peier ilo jerbal ko jān raan eo jinoin, eḷap aō kaṃṃoolol koṃ. Ro raar letok peier ikijjien ṃōñā kab dān, kaṃṃoolol koṃ, kaṃṃoolol Francis kab Irooj Alton, im kōrā eo juon nukum men, Koloran kab Mary im aolep ro raar letok peier im jipañ ilo juon ak ruo wāween ko. Jerbal in karreo āinwōt ami kar meḷeḷe kōn meḷan in, ear kanooj in ettoon kōn wa. Bwe kōn ke elōñ iien kōmij jokpeje wa kein. Ak ippān, ejjeḷọk juon men kōmij aikuj in kōṃakūti. Im elōñ rej kajjitōk im ba etke ejenoḷọk lōb in an ḷōḷḷap in jān lōb kajjitōk. Juon iien ke ekar ṃokta jān an eṃṃakūt ñan hospital, ear kajjitōk ippān Tom ke emaroñ kōṃakūt container eo ear pād ijin. Container eo jidikdik eṇ. Ruo jilu raan jān iien eo kōmeañ kar emergency kake ñan hospital. Im ālikin an eṃṃakūt container eo ijin, kōmij likao rein jatū ba, bōlen eñṇe ijo ekar kōṇaan bwe en babu ie. Bwe kōn ke ear jiroñḷọk Tom im ba, ewōr juon men enaaj jutak ijeṇ. Jej jab jeḷā ta. Eṃ ke, ak bar juon wāween. Ekwe eñin jej reitok im kaṃṃoolol aolep ro raar bōk kuṇaer ilo jerbal. Mayor eo ad wōj, ilo an eḷḷọk etok pein im jipañ kōn kein jerbal im nuknuk kein bwe jen jab maroñ in det kab tutu ilo iien ko me Ekar kanooj in jab eṃṃan weather eo ad. Kaṃṃoolol Mayor Larry Jack. Barāinwōt ejjab ilo men kein, tile kein im jea kein, tebōḷ kein, ak bọọk eo an baba, Mayor eo, Mayor Larry Jack eo ear bōk eddoin. Im eḷap ami kaṃṃoolol e kōn jipañ ko an. Mayor, kwōlukkuun eṃṃool. Koṃṃool kōn jipañ ko aṃ. Likao eo ear kōṃadṃōd bọọk eo an baba, Deacon David Katuon, im ro raar jerbal ippān, bar kaṃṃoolol er. Kaṃṃoolol Irooj Whitney Loeak kōn an kar jipañ ikijjien lōb in bwe en maroñ in tōprak. Kaṃṃoolol Irooj in kab ri-jerbal ro an raar itok. Chief eo ear kōṃadṃōde lōb in, kaṃṃoolol Kako. Likao juon nukemeañ ṃōkaṇ iar. Kaṃṃoolol e kōn jipañ ko an. Armej in jabōl in, ḷaddik in Arṇo ro nukemeañ, ṃōttameañ, ilo kilaan atartar in kar kaṃṃoolol er. Kaṃṃoolol juon iaan likao ro nejimeañ, Richard Kaiej, kōn jipañ ko an. Ilo an kar lolorjake tok kein jerbal kein kab wa ko raar itok im kotak men kein, kaṃṃoolol er. Ḷōḷḷap ro jemāmeañ im jiṃṃameañ, kōrā ro jinemeañ im jibwimeañ, barāinwōt kaṃṃoolol er. Aolep ro raar letok peid ikijjien ṃani āinwōt ad wōj meḷeḷe ke men kein reban kar eṃṃakūt, eḷaññe ejjeḷọk ṃani ñan kōṃakūti. Kōmeañ ejjeḷọk ameañ ṃani. Men kein reban kar tōprak bwe ejabwe men otemjej ippāmeañ. Ak koṃ eṃṃool kōn men in tūriaṃo ko koṃ ar letok bwe en maroñ in ebbōl tōma kein, ettōr injin in, kab maroñ in erreo meḷan in. Koṃ kanooj in eṃṃool jān raan eo jinoin ñan kiiō. Kaṃṃoolol family eo an Bubu Ellen Dibrum. Kaṃṃoolol e kōn jipañ ko an. Uncle Aldred, im Uncle Life, im Uncle Oliver, Auntie im Uncle Philip kab Linda im aolep ro ilo nukun kein jiṃor. Uncle ro ameañ jet, Walton, irooj eo juon jiṃṃameañ, Alton, Natu Mabel Jeñṇe, bar kaṃṃoolol e. Im aolep likao ro me raar joḷọk family ko aer im itok jān raan eo jinoin āinwōt aō ba, ke raar roñ ke baba ejako, eḷap ameañ ṃuri ñan er. Koṃeañ kanooj in eṃṃool. Jerbal kein reban kar tōprak ñe en kar likao rein jeō kab jatū, kōmeañ ban kar. Ak koṃ eṃṃool kōn ami kar joḷọk iien ko ami raorōk im itok im jipañ ilo jabdewōt wāween. Rikaki rein jema kōn jar ko aer. Āinwōt ameañ kar pād ilo juon iien epen, jar ko aer raar ḷōñaj lōñtak kōmeañ bwe kōmeañ en maroñ in jeḷā ia eo kōmij jutak ie. Kaṃṃoolol rikaki rein jema. Rikaki eo juon, brother eo epād ijin, kaṃṃoolol. Rikaki juon, brother George kab jemāmeañ, rikaki George ebar pād ijin. Kaṃṃoolol e kōrā in rikaki eo. Im aolep. Eo kōn naan kein reitok, Anij en jipañ kōj kab joḷọk ameañ bōd. Ñe ekar wōr likjab ko kōmeañ ar kōṃṃani, rekar rupe būruōmeañ, jouj im joḷọk ameañ bōd. Ij jab kajjitōk kōn jeorḷọk bōd ear ḷōḷḷapi bwe ededeḷọk an jeorḷọk bōd ippān Anij. Ak ij kajjitōk bwe koṃeañ jouj im joḷọk ameañ bōd, ḷōḷḷap in jinemeañ, likao rein jeō kab jatū. Ñe ear jirilọk aṃ men ṃakūtkūt ilo jerbal ak ilo naan, jouj im karreoik kōmeañ ilo iien in. Koṃṃool tata MC. Ij kajjitōk ippān likao ro kiiō ke remaroñ jibwi tok ḷeo ilo ad kōddoon kōttar likao ro jibwi tok ḷeo. an likao in me, brother, jemān likao rein wōj, jiṃṃaan ajri. Ak ej jidik bwebwenato in mour eo. Jeban kaitokḷọk bwe aolep ro in jān naan in kōnono ilo iien emej ko ñan jọteen in rainin, raar pād wōt ioon mour eo. Bar juon eṃṃaan reiṃaanḷọk, ak juon likao in wōj baaṃle in ad. Āinwōt elōñ iaaṃ wōj, ej bwebwenato jān baaṃle in ad. Ekar bōk kōm wōj, juon likao me āinwōt an ba, ear jab peḷḷọk an jar. Ewōr jilu nejin rūkaki. Juon ej train wōt, ewōr ije jerbal, kaṃṃoolol. Jinen jemed kōn aer kar ḷōmṇak, jinen kōn aer kar prepare. Ij kajjitōk ippān rūkaki eo ad me emaroñ in wōnṃaanḷọk wōt im bōktok jar in kilōk eo, im wōnṃaanḷọk wōt barāinwōt kōjeraaṃṃan episode kein ad wōj ippān doon. Koṃṃool tata MC. Koṃṃool Anij bar juon alen im ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj ilo jar. Ḷōmṇak ebar jiṃwe im jejjet bwe en ainikien eklejia ko an Full Gospel Churches ro ilo Ṃajeḷ kab ilikin Ṃajeḷ. Superintendent eo ameañ epād ije, im kōrā eo ippān, im barāinwōt rūkaki eo jatin Merita, me an Merita rūkaki, im ḷōmṇak kab ḷadik rein nejin. Rūkaki eo jinen eo ejjab maroñ in pād ije, Rita Matthew. Ej wōt ke ikōṇaan ḷoor wōt aore im kile im kautiej ro rekar waḷọkḷọk iṃaan, ṃoktata kile Anij, āinwōt ad jeḷā im meḷeḷe ke ej wūnjeik men otemjej. Kile ṃanit eo, lerooj rein ad rej pād ijin, ro me rej rome kōj ilo jọteen in rainin. Im ro jet me rej pād ijekaṇe im ejjab maroñ in lukkuun kile koṃ ilo jọteen in kōn an marok ejjab lukkuun clear mejān in. Kōn kile koṃ im barāinwōt kile kien eo ioḷap, national government eo ad im local government eo ilo aelōñ in, mayor eo, im aolep local government ko ilo Rālik kab ilo Ratak, im barāinwōt minister in epād ijin, Irooj Iyam Ṃōrā, ro jet me ñan jen maroñ in mour ilo iien in. Kōn kile er im kautiej er. Im kile rūkaki ro ṃōtta ilo kabuñ ko kajjojo ilo jukjuk in pād iien ilo Mājro in. Kōn kile ilo juon wōt tōroro in kile in jān aolepen area kein me eṃōj kōllaajrak ilo. Ilo etan rūkaki eo jemān wōj me ej iubuke ijo raan eo ilo kōrā in. Barāinwōt rūkaki eo an Merita kab ajri rein nejin kab jibwin, Reverend Ronald Matthew Junior kab Reverend Jenjen Lamari. Kaṃṃoolol er bwe remaroñ in letok ñan eō bwe ña in bōktok jeṃḷọk eo āliktata in kaalikkar naan ko aer, im ña iban jejjeḷọk jān iien eo ke raar tōl tok kōmeañ ñan jukjuk in pād in ak kapijuknen in kab ilo iien kallib in, kallib eo ej kab jeṃḷọk. Kobaḷọk ilo aolepen naan kein an ri kōnono rein ilo side kein jiṃor im ilo ṃanit eo im naan kein me rekar waḷọk, rekar kab rejejjet tata ñan iien in. Ilo etan rūkaki rein me eṃōj aer kōllaajrak er kiiō, im ij barāinwōt kobaḷọk im kwaḷọk aṃ nañin joḷọk bōd ñan Merita im rūkaki rein nejin. Eḷaññe ekar wōr likjab ko me kōmān rūkaki rein in eklejia kein kar rōḷọk kaki ilo raan ko me ḷambar ekar pād ilo ad kōtōptok ñan kiiō me jej itok bwe jen kōjepḷọk aolep men otemjej itōn. Eḷaññe ekar wōr bōd ṃakūtkūt, kōnono im jabdewōt wāween ko rekōṃṃan bwe en wōr ettoḷọk jān doon, ekwe ilo etaṃ wōt jiṃor, aolep juon alen ikōṇaan joḷọk aṃ wōj bōd, kūtbuuj kōṃṃool aolep eklejia ko ilo state of Hawaii kab mainland, ikōṇaan kūtbuuj er im kwaḷọk aṃ nañin joḷọk bōd ilo outer island ko kab ilo Lipai ñan Merita im nukun ko jiṃor aerro ḷambar im rūkaki rein nejin im rein jet jeid im jatid rūkaki rein. Kiiō ikōṇaan kaṃṃoolol Merita im aolepen ajri rein nejin im ḷambar meñe ejjab roñjake aelōñ eo ak nukun kein jiṃor rej roñjake. Trip eo āliktata an ḷambar im rūkaki eo jemān wōj, late Reverend Ronald Matthew, ej juon trip in mission ioḷọk ñan aelōñ eo Rear. Ḷambar in ekar lukkuun kanooj jutak ilikin im nonorjake bwe mission in en kōṃṃan an eṃṃaan ro ilo eklejia kein ro Mājro. Ikōṇaan kwaḷọk aṃ nañin kaṃṃoolol Merita ilo iien in ḷambar ejjab maroñ in kōnke jouj waan reḷḷap kōm ban wōtlọki. Aolep iien ṃweilik ṃwear ko ilo trip ko an ear jab juon wōt alen. Ekar kanooj jipañ kōm. Elōñ alen juon iaan trip kein ña ikar pād ie, ekar nañinmej im kōm kar jar ippān ilo añṇo, añṇo. Ekar kōjekdọọn mour eo an im itoitak ippān rūkaki eo jemān. Jutak ilikin ilo aolepen jerbal ko an rūkaki eo jemān im jipañ kōṃṃani wa ko waan eklejia eo. Im ejabwe am nañin kaṃṃoolol. Ak kōm kōṇaan kaalikkar ijin elōñ men ko im bwebwenato ko im kōmij kōḷmānḷọkjeṇ kaki kōn eṃṃan kab jouj kein ami kōnke ḷambar ej juon iaan eṃṃaan ro ijeḷā ke ewōr bwebwenato ilo ṃanit eo. Ak ekar leḷọk im jerbal āinwōt raan eo an iju ko laḷtata. Kōm kar jab lukkuun kine wōn e, ak jerbal ko an reḷḷap im eḷap aer jipañ eklejia kein an Full Gospel. Im Merita koṃṃool tata kab aolepen ajri rein, rūkaki rein nejim kab aolepen ajri rein nejim me eṃōj kōnono kake. Koṃi eṃṃool kobaḷọk nukun kein ami ro ḷambar kōn jipañ kein ami. Epen am kōḷmānḷọkjeṇ kake. Eṃōj aer jitōk ilo kōḷmānḷọkjeṇ im ilo būruōm. Im men in jouj bar juon alen. Meḷọkḷọk aolep men ko kōm kar likjab kake, jouj im joḷọk. Ij kiiō itok ñan naan in Anij ej kaalikkar jilkinḷọk Paul ej jeje ñan armej ro ilo Epesōs. Ej ba koṃwin joḷọk an doon bōd āinwōt Anij ilo Kraist ekar joḷọk aolep bōd. Jisōs eḷak ba ilo Kalliṃur Ekāāl ilo bok in Matu ej ba, eḷaññe koṃwin jab joḷọk an doon bōd, innām Jememi ilañ eban joḷọk ami bōd. Jen jab kōnono wōt im ba joḷọk bōd, ak en wōr juon lukkuun men eo ej itok jān būruō, lukkuun joḷọk an doon bōd. Ej itok jān juon būruō eṃool. Im ilo an naaj jepḷaak jān ijin, enaaj juon men eo enaaj bōktok aenōṃṃan im lañlōñ im ṃōṇōṇō ñan kōj. Jouj jar. Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in rainin. Jān jinoin ñan kiiō kōmij lo laajrak in program in im aolepen naan ko rekkar tata ñan iien in, kōmij kile ke kwōj pād kōnke aolepen jokkun kwōj juon. Epād ṃanit eo, epād kien eo, epād eklejia eo, im family eo barāinwōt. Kōmij itok kiiō ñan eṃṃakūt jān iturin ḷambar ilo tōre in, En kōmij itok ñan iien eo āliktata. Aolep naan ko rekar waḷọk, Jememij ilañ, ej kōnono kōn kaṃṃoolol kab jeorḷọk bōd. Kar kōn ṃanit kein kwaar kōjeraaṃṃan kōm. Kōn men in Irooj ilo aṃ errā ḷae kein iturin lōb in ej symbolizing aṃ joḷọk aṃ wōt bōd. Eḷaptata en juon men eo ej itok jān būruōṃ, ejjab jān tiōṃ. Ak en itok jān būruōṃ Anij. Ilo aṃ naaj eri ḷae kein en wōr meḷeḷein ñan kōm. Eḷaññe ewōr jeṃdoon ko, ikōtaan family, ikōtaan family ṇa eklejia, ikōtaan family ṇa kien, tōre eo in Jememij ilañ. Kōm ri-ṃōjṇọ, kōm ri-likjab, kōm ri-bōd, kōmij aikuj eok bwe kwōn jipañ kōm joḷọk am bōd, im kwōn jipañ kōm bwe kōmin joḷọk an doon bōd. Kōṃṃan bwe iien in ilo an pād iturin ilo jọteen in rainin, en bōktok aenōṃṃan im leṃōṇōṇō im lañlōñ ilo Jetōb Kwōjarjar, kōnke armej ro aṃ rej joḷọk an doon bōd jān ijo eṃwilaḷ tata ilo būrueir. Jabdewōt jeṃdoon ko rekar kūrāk ilo jabdewōt iien, Irooj ña ij jar bwe iien aer koṇ ilo jikier. Juon iaan men ko Jememij ilañ kwaar kōṃanṃan armej kake bwe kwōn jeṃdoon ippān armej. Kōn men in ña ij jar bwe jeṃdoon in en juon jeṃdoon eo eṃṃan im leṃōṇōṇō. Ukōt iien in ilo am naaj pād ippān doon im fellowship ippān doon im jepḷaak jān doon, jen būroṃōj ñan lañlōñ ilo Jetōb Kwōjarjar. Lewōj ṃōñā kein repojak ñan jọteen in ekkar ñan iien in eṃōj kōpooji. Ña ij jar bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃani ilo aṃ kōjeraaṃṃan iien jeṃdoon in aṃ iturin ḷōmbar ṃokta jān aṃ jepḷaak. Ilo am naaj bōke ippān doon ak ruje ippān doon, jabdewōt nañinmej kab ṃōjṇọ ilo ānbwin, eñin jar eo aō bwe kwōn jouj im uññūr kōm, kāālōt kōm, kab kakajoor kōm. Men otemjej ña ij likjab im kōnono kake, Anij kwōn juon Anij ejeḷā men otemjej. Lewōj men otemjej ñan eok. Ilo etan Kraist Jisōs, Anij Irooj kab Ri-lọmọọr, ij jar, koṃṃool wōt. Amen. Epeḷọk kiiō ijin im ij kajjitōk ippān Ṃaanjọ, Ledik ro remaroñ lale, ñan ko kijen rote rijik, rote er in ad. Jouj im jab kōṃōkaj er, irooj, lerooj ro ad. Rein raar pād ijin ṃaan, rikaki rein barāinwōt. Koṃ eṃṃool. Ej Thank you. Thank you.